Ini jangan ditekep. Megang, megang begini. Nah, jangan ditekep. Itu mic-nya. Nggak ada yang punya, jangan sembarangan lo. Lalu kagak yang paling keren sih. Bang, sebelumnya bang, ayah mau rombongan sekiranya bang datang, mohon maaf nih bang, ganggu acara abang bang. Sebelumnya ayah mau ngucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, dari mana mau kemana? Rumahnya repot banget di rumah sekali. Bang, kalau ditanya dari mana mau kemari bang, udah jelas dari rumah mau kemari bang. Oh, jadi abang dari rumah mau kemari. Bang makan sekutang di pasar Jumat, pulangnya mampir ke Taman Jati. Ayah datang dengan rombongan dengan segala hormat, diterima dengan senang hati. Wah, kalau gitu bang, yang namanya diterima dengan senang hati, alhamdulillah udah saya terima dengan senang hati. Tapi bang, makan gua kenali jangan ditolak sama biji-bijinya. Kalau emang abang udah dia datang kemari sekarang, apa hajatnya? Lah emang abang nggak dikasih tahu sama juragan abang? Ayah sama rombongan datang kemari. Gua kan tahu apa gua nanya. Bang, ada siang, ada malam, bang. Ada bulan, udah tentu ada matahari, bang. Bukan lantaran pok Sarah yang di dalam. Gak bakalan nih, bang, nih, gua bawa kemari. Oh, jadi abang lantaran pos Sarah bang kemari. Ya betul, bang. Bang, kalau kata saya ini abang pada pulang semuanya. Hah, suruh pulang, bang. Emang gua dari rumah kemari nggak kayak ongkos, bang? Bukannya begitu bang, pergi ke pasar Jumat di lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah bang dia datang kemari, tapi saya itu pos Sarah udah ada kuncinya. Iya, gimana, bang? Bang lu, Pulang bang, pulang. Tahu siapa yang punya, bang? enggak lihat tuh paling ganteng sini. Ganteng nih, bang. Eh. Itu gimana? Ini, bang, robot kuburan Cina, kuburan Islam yang ngajin. Biar kata pok Sarah dan punya, tetap nih. Bang Tri mau jatiin, bang. Oh, jadi lu masih bekerja juga pengen ngejalin pos Sarah sama Bang Tri? Lah iya, bang. Bang, bang, kasih paham nih bang. Eh bang, lu dengerin bang ya. Tadi gua perasaan gua udah ngopi, gua udah lupa aja. Jadi lu pengen ngejalin pos Sarah sama Bang Tri. Kalau boleh tahu mana yang namanya Bang Tri? Lah ini bang, lu nggak lihat deh bang Tri, udah datang begini. Nih bang, kenalin bang Tri bang. Terus? Puter, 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 puter gigit kali. Ah. Siapa begeng air? Bang. Puter, puter, bang, burung putar, putar, putar. Adanya di pinggir kali bang. Aki perawan mana yang agak gemeter bang? Yang bang Tri datang sekali bang. Bang, lihat bang. Halo, bang Kaki. Bang, masih belum matang namanya Aaron, mau dimakan perut bisa sakit. Nih lu kenalin Bang Tri, kayak ganteng kayak bintang sinetron. Sama Aliando beda-beda dikit. Sinetron. Asal abang tahu bang, Pos Sarah jalan-jalan pergi ke hutan ketemu danau ada buaya. Bang Pos Sarah cantik udah kelewatan, apa yang sarung lu namanya? Berarti pas banget dong Bang. Terus? Kalau bintang sinetron, ini juga bintang sinetron Bang. Yang ini bintang 7. Pengen jadi Pos Sarah Bang Tri. Lah iya Bang. Bang ikan belut mati ditusuk dalam balik kudu masake. Ini palang pintu nih kagak ngizin nama masuk sebelah opening syaratannya. Oh, jadi nyari perawan kampung mari kudu ada syaratnya Bang. Abang jangan sembarangan bang nih. Pos Sarah dari kecil diurusin, digajiin, di sekolahin. Masa lu kasih asik kasih aja, lu kira orang bekas, lu kasih aja. Iya sih, Bang. Ah. Bang Metro Mini kenaknya Ustin, panas-panas tetap saya jalanin. Abang minta syarat apa aja saya sebutin, abang minta Monas saya bawain. Cakep. Lu gimana bis? Lu gimana caranya masih bawa kemari? Ya sekarang udah banyak Bang, ada ojek online, nggak usah khawatir. Terus lu udah mau apa aja? Kasih tahu Bang, bawa apa aja tuh? Bang, roti buaya bang. Lu mana lagi? Ada jeruk bang. Mana? Ada Bang roti buaya. Jadi, ada bisa syarat nih buah buat lu nih. Oh, yang di belakang nenek-nenek lu bang. Di belakang buat lu tuh bang. Kita dan nenek. Udah bang, gini aja bang. Sari bang. Bang lewat jalan baru dia aspal lewatnya bagus kudu hati. Kudu hati-hati. Sarah bang bisa baca Quran yang dihafal 30 juz. Bang, Abang sanggup? 30 juz. Bang, 30 juz, saya tidak salah. Bang, ini jadi bang, saran aja bang. Doa makan, Tri. Doa makan. Mana bisa? Bang, orang belajar pidato masih cukup. Apa yang gua paling pada hilang. Syarat itu gua nggak sanggup daripada gua malu-maluin, mendingan gua pulang. Ayo. Dan sekarang Bang Tri nggak sanggup, gua nggak sanggup. Terus gimana dong? Nyari keringanan dia gitu. Juragan, kira-kira nih kasih keringanan gak nih buat Bang Tri? Kasih keringanan. Bang, burung hantu terbang di dalam kulitnya, terbang melayang mencari makan. Juragan, nyari mantu nggak mandang hati, yang penting Bang Tri rajin sembahyang sama banyak. Wah, Bang, nggak usah khawatir bang. Bang, Bang Tri bang 3 hari 3 malam di musola bang. Nah itu ngapain? Ya, itu bang terkunci, Bang. Kalau ditanya kontrakan bang, alhamdulillah bang, Bang Tri punya kontrakan 8 pintu. Waduh, 4 di atas, 4 di bawah bang. Kalau itu 4 ada 4 itu kontrakan. Bukan, Bang, itu kadang burung baru pintu, Bang. Apa ini ya? Burung. Udah bang, salah bang. Ini saatnya main bener gini nih bang. Bang, main bola pergi ke taman rumah di Ponti kada bisa keluar. Sarai bang musisi man harga mati nggak boleh tawa. Alhamdulillah bang, saya mau rombongan siman bang. Ah, Bang main bola main di taman. bola tuh rame-rame. Alhamdulillah bang kita siman. Ya udah kalau begitu rombongan semua saya terima. Hei, kenapa syarat pertama masih ada syarat kedua? Semua syarat tuh udah penuh. Berapa solusi bang? Gue kasih tahu ini syarat keduanya. Nah, udah kasih tahu dah. Bang dilarung bilang utuh, bilang mati jangan membusuk. Kalau abang bisa ngerubin saya punya palang pintu, oh, bang ganti saya persilakan masuk. Oh jadi harus nutupin palang pintu bang. Nah, ini namanya dia orang Betawi, saya orang Betawi, namanya orang Betawi, saya orang Betawi. Pasti punya mainan. Apalagi bang kita ada jalan hidup di Betawi, kalau bukan ini saya jalan. Bang, Jangan dekat-dekat situ. Ketendang nanti kalau. Udah tanah tanah sawi. Gua kan masa gua jangkul. Gua cuma enggak orang Betawi gua sama main pukul bang. Tadi lupa. Kan gua belum kopi. Udah, tuh dengan gimana tuh, tuh? Tuh punya tanah sawi itu gimana tuh? Dia katanya bukan orang Betawi. Bang, dari Sentul ke Tanah Abang, berikan santan di kopi kayak luput. Kalau betul kata abang, saya mau ngeliat sejur. Ayo. Nah, Udah gua yang wakilin kok ah. Bang pejaten jalan lurus pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau sampai nih bang pengajian udah lurus saya takut ntar malam dia bisa lemes bang. ya. Gue pengen nanya itu malam kita malam ngapain? Wah gua kurang paham nih. Gue pengen tanya pengantin boleh? Boleh bertanya dah. Ini dari pejaten pulang ke Bang Ando, Gue pengen tanya sama temen nanti ngomong. Gue intip kan intip. Masa gua ngomongin TP dah bang. Udah bang, nih katanya tuh pengantin udah tunjuk sama Gua tunjuk. cuma jurus, Bang. Ah. Bang, ah. Oh, kaki. Bang, bang, tadi sama orang perasaan dikasih bungkus. Udah bisa aja. Wah, tangkap dulu bang, ini bang. Gimana bang? Mana Bang. jalan bang? Kasih tahu bang. Kasih paham. Bang. Lupa bang. Kasih tahu bang, kasih tahu bang. Ikutin gua, makanya jangan pakai dulu bang, latihan. Ikutin. Naik perahu. Naik perahu. Duduk berdua. Duduk berdua. Jangan lupa membawa jala. Jangan lupa membawa jala. Emang lu kagak tahu siapa Emang gua? lu nggak tahu siapa gua? Gua kan orang gila. Wah. Bang, tukang cuek bawa pikulan lewat di sawah banyak besar kaget. Orang conet nggak bisa main pukulan, malu sama orang yang Wah, Kasih tahu bang. Mana yang bang? Coba. Oh, gimana tuh? Cakep gak tuh? Cakep bang. Bang bintang sawan awan, ayo hitungin 1001. Berapa banyak kamu punya jagoan nih yang ngadepin Bang Tri satu persatu? Waduh. Mana bang? Hei, Bang Tri yang ngadepin satu persatu. Goceng. Bang, Potong aja tuh. ini urusan duit ini. Nah, gila nih, apa kagak boleh sendiri bang? Bi, Ini gara-gara duit emang semuanya nih. Udah ini kan jelek tadi bukan jurus. Udah sekarang siapa yang lawan lawan nih? Tong, gua bilangin. Nih bang, baju gua banyak katun dari tadi, baju gua banyak katun mau dipakai kagak muat. Gara-gara duit sih, jadi lupa dah tuh. Baju gua banyak katun mau dipakai kagak muat. Dari tadi gua denger lu cuma katun, ada kita buktiin siapa yang paling kuat. Bang, ikan cemong main di empang, ikan cepat jangan lu matiin. Kalau masalah ngomong emang masalah gampang. Ayo kita buktiin. Bang, ayo. Bang, lawan bang. Lah, Udah. Titip aja biar Betawi nih, supaya Bang Tri bisa masuk nih. Ayo lawan. Ali jangan naik-naik. Gak megang duit nih. Ini lagi. Assalamualaikum warahmatullahi Wah, Lu apa? Apa dikeluarin muka lu? Bang Abang Kerobong main di dodok. Bang Kerobong main di dodok. Habis itu makan video. Lu dari tadi ngomongnya lu. Jangan-jangan suara Mas Parjo. Bang yang pakai minum ngomong mas untuk kuning pasar ning kuning pamet aku ilmu tenaga satu. Ada hijau, ada hijau. Ini kan ini malah kita tahu siapa orang Jawa gua. Hei, Bang. Ini orang Jawa bang yang kita akan ada budaya Betawi bang. Mana? Mana yang ngomong bang? Kasih tahu. Ini bang. Hah. Bang pergi ke warung bisa tengkara, pulangnya ketemu Omen sama si Kiki. Laga abang sih boleh ke Jawara, tampang abang kayak orang kaki. Bang, jalan ke Empang ke Sandung Batu, kaki berdarah langsung digotong. Nih abang punya Jawara, tampang begitu nih Jawara perform. Bang ojek. Ojek juga, tukang ojek juga. Kasih paham bang. Goteng bang. Berani enggak bang? Yes! Udah rasa banget deh. Wah, habis lu lihat lu. Iya, Habis lu lihat lu. Lu ngapain sih? Udah. Ini, utangnya banyak di warung udah. Lumayan, lumayan. Ya bang, langsung aja bang. Siapa lagi? Abang nih gua belum buku. Gua jabu, gua melon. Ya udah itu kan gua belum. Ayo kita buktiin. Ikut tangan lu. Pegangin ini tuh. Mutin dulu ya, Bu. Ganggu nih. Bang, kota Jakarta bisa kelebu kalau banjir karena bendungannya jebol. Jangan kata bikin lu rubuh, kota kamar bisa kebobol. Woi, hati-hati tuh. Masjid, ingetin tanya. Pantun kocak. Ayo. Ayo belajar. Musik. Lu siapa? Sini, apa di sana? Ali takut sama Bang, pinggang sakit nggak? Bang, tambahin 200 bang, tadi gua sakit banget. Apaan lu? No. Gua. Lah kok pinjam bola gua? Dia pakai goblok. Ah, golongan. Tolong. Balik itu tolong. Balik. Untuk balik lu. Ngapain salah lu? Bantu lu, Pak. Asik. Kasih bola. Bang, kalau udah sering jangan jangan aku, Bang. Kawan bang, gua kasih bolok. Bang, udah cahaya matahari, Bang. Terus terang Bang, kita mau nggak mampu, Bang. Ini kan sampai dikasih sampai tahu sendiri, Bang. Ayo pulang ya. Ayo sini bang. Eh, kenapa pengantin yang melawan? Sekarang gua mau nanya sama lu. Ah. Yang mau nikah siapa? Andre, Yang mau duduk di pelaminan siapa? Andre. Ya udah ngapain gua yang lawan bertiga? kan itu dibayar. Lu, gua belum. Agak bayarannya. Lawan, Bang. 200. 200. Mana tadi golongnya? Masih gua, Bang. Kasih gua. Bang, Kasih dia sebelum mati. saya di pinggir sumur dan dibiarin bang pengen patah. Kalau gua kagak ada umur tolong dikuburin bakal pahlawan kali. Pakai solokan. Ya bang. Bang gini ya bang, buah mangga bukan sembarangan buah sembarang mangga, buahnya apa tolong petikin. Eh bangga bukan sembarang mangga. Nah, itu yang begini buah para Bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain bang konten berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Bang, gua ada pesan bang buat pengantin bang. Apaan lagi bang? Dek, gua butuh ayam buat.